Tá go leor caint na léonnta seo sa man meallar ChatGPT agus an si gur féidir an chóras nua intleacht théirge, artificial intelligence seo a úsáid agus chuir sé sin mé ag smaoinemh meallar si gur féidir an chóras nua seo a úsáid mar hagascóir chun cabharling Gaeilge a amhlaidh. Mar is féidir ceiste chur as spéirne an óid explain the mó cníleach to me. Agus mí óid sé an mó cníleach. Den sé taide lína meallar sin wat an taide déantaige hena féin ach tá spáinne sé na turthaí dit agus tuairí sé samplaí dit. Agus an céidir gur rinne sé níor mé sásta leis na samplaí, bhí si bíáin sean aisinta, so chur mé ceist breisisteach ar mé ar an samplaí níos nua aimseir a thuirt agus dair leis an chóras é sin a dhéanamh. Tá sé dochreidte gur féad leis an chóras Gaeilge a thuiscint in éanachair agus tá sé úntaach cóchtach de bhicléin ní chun aistí a scríb ach chun a bheith mar hagascóir atá ar fáil an tamar fad chun ceistena a raigart ar do ón póca agus ní gádat ó siar san níor go dtí leabhar ní gádat fannacht go dtí an céad rang eile le de léachtóir is it an ceiste chur ar ChatGPT. Cean an rudí is mó a churúntas arm faoi GPT a carach go háire an legan na stéanaí ná gur féad leis teach sa aistriú. Níl sé deartha chun teach aistriú, níl sé ag dul an omíocht go dtíireach le Google Translate ach má iartmhar abart a aistriú aistróid sé go Gaeilge agus siar san níor. Ach an differ idir é seo agus Google Translate ná gur féidir leat iarraí ar abart a aistriú ó dhearcha i gcuine faoi le. So mar hampla níos slúthe dír mé ar an abart béarla I am worried about the future a aistriú agus dair lei sé é sinna dhéanamh agus tá go léir bútha faoin tauchaí inis nuair léanad míall ar intleacht théirge agus an dulchan cí atá dhéanamh sin. Ach an sin dír mé ar scríg an abart sin a ríis ach inis ó dhearcha duine éigen atá anna bhórtha. Daithrig sin abart go dtí tá anna imní ar faoin tauchaí. So de hiic sé an cuincheap agus sin rud atá nua faoin gcóras seo agus chun an iarna rá níl aine cínta cadatáid thorlú is stig sa bhosca dubh seo atá crutha ag an ggólacht OpenAI le muoinú ó Microsoft. Is í siúd atá taobh an gcóras seo. Agus níl aine cínta an bhfuil an chóras intleacht théirge seo ag smaoinemh nó an é ghfuil sé tréis glóra elam an idirlí gur féidir rudí a chur le chéile agus tá a bhar ag gheart. So amachchan seo tuis go na choras seo chomhtáach sin as tuis nach digan midíos. Ceapan go méigearing sríanta áire a churló sa tír seo in éireann agus ag leibhéil orpacht an idir hena féin tréis coscomla an a chur ar ChatGPT. Idir an dálinn tá siad ar haus go cabharling rudí agsúla dhéanamh as ceann den rudí sin ná a bheith mar tagascóir Gaeilge.